Þið eru pottitt eina fólkið á öllum jökulfjörðunum allavega á þessum árstíma. Sæll. Sæll. Á Íslandi þá hverfa börn ekki. Nei, það nú samt það sem kom fyrir hann benna minn. Stundu þér að reyna að sjá hann fyrir mér. Sé ég bara þessa plágur. Þessi kross á að vera í kirkjugarðinu, við sá það í gær. Það var svona hóla eins og það hefði verið kross og svo var nýbúið að taka. Kunnulegt. Myndurðu talja að sama manneskinn hafi verið að verki í bæði skiptin? Já, algjörlega. Ég meina, það er útilokað þessi tilviljun. Sko, þessi mynd fannst á þessum tíma á heimili þessa drengs hér, Bernardusar Péturssonar. Þetta eru foreldrarnir. Móðurinn lést við fæðingu Bernardusar. Halló! Svara! Nei! Svara! Ekki bókinn beintið! Ég sagði það! Ekki bókinn mér!